County Commissioner wa Tharaka Nithi Wesley Koech naritirite na indi mukana endia bangi, shisha na kinya nchobi ndeni watho na kubera njara ya thirikari ni ndaya. Koech ariuga na indi kwina endia bamwe bakwenderia aritwa na ibabatire kwithira baikairwe mpini. Nethirite akiongerera na kuo obichi yake ni watanite na KEBS na kinya na kanda kenda kwebiria na indi bonthe baria bakwithira bagithakia na mbere biachara ya nchobi cia mung'wana. Samuel Gishima na runu ruu. Kiri mucemanio uria uruthiritwe obichini ya kamishna wa kaunti ya Tharaka Nithi, mucii wa Kathwana, kamishna wa kaunti ino Wesley Koech narutite mukana kiri endia ba ndawa cia ntogona ta bangi, mono mono bara akuga ibagaigite biashara ciago akubi na cukuru. Koech ariuga obichi yake ni kugwatanira na ndwang'i cingi cia thirikari gutigira ati gutiri biashara ta ino ikuthi mbere. Tuko na chuo kikuu hapa Chuka, tuko na chuo kikuu hapa pia hapa Tharaka, na hatungependa wanafunzi wetu na watoto wetu kuharibiwa kwa mambo ya mihadarati na pombe haramu. Kwa hivyo tumeweka mikakati na pia tumeorder directive kwa security agencies zote katika kaunti hii. Kuanzia muda huu, sisi tuko na wao bampa kwa bampa kuhakikisha kwamba hiyo swala imemalizika kikamilifu. Sheria ni clear, ni kwamba hautakikani kuwa na any bar ama restaurant, no, ama distribution ama manufacturing karibu na sehemu ambao wanafunzi wanasomea. Nkuruki Koech narutite mukana kiri baria bakwendia kana gutumira ndawa ya ntogona ya muthemba wa shisha. Pia ni kuwaambia kwamba sheria imetangaza kwamba vitu vyovyote ambavyo vinahusika na kitu inaitwa shisha ni haramu. Na kwa hivyo anybody ambaye ana deal na product yoyote ambayo ni shisha, pia tuta confiscate na tunashtaki. Mambo ya pombe na drugs katika nchi hii imewekwa katika kitengo moja na mambo kama terrorism na mambo mengine, uhalifu wa jinai ambao unaweza kuangamiza society. Kiri kurua na nchobi ndege iwatho, Koech ariuga ati ibagwatanirite na ndwang'i cia thirikari cia kuraithiria wagiri bwa into bia wendia, gutigira ati gutiri nchobi cia muthemba uju igakinyira akari. Maafisa wote wa usalama wamepewa amri ya kuhakikisha kwamba kila mtu ama mtu yeyote ambaye atapatikana akisafirisha pombe baada ya saa 12 jioni na kabla ya saa 12 asubuhi, hiyo ni kuvunja sheria na inafaa wakamatwe haraka na kushtakiwa. Tumeshirikiana na KEBS ambao tutafanya kazi na wao. Tuko na other agencies kama NACADA kuhakikisha kwamba verification ya ile bidhaa inauzwa iwe ni ile halali na ambayo haiwezi kudhuru maisha ya binadamu. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo bunge ya Chuka Igamba Ng'ombe, mbitagwa Samuel Gaish.